Kơkuh abih bang met ayŏng nong wa tơlơi čĕ khăp hăng ƀing. Anai hiăp tơlơi Jrai, ơ met ayŏng nong wa tơlơi čĕ khăp hăng ƀing. Ră ruai đĭ tơ̆ng tơlơi ƀing hăng ta tip čĕ ƀing Yuan hmâo tơlơi nik, ti čĕ ƀing Yuan đa cộng sản anŭn hmâo tơlơi ta hăng tơlơi ta pĕ mơ̆ng ñu, hăng ta pĕ, ta đuaĭ ta kơ mơ̆ng ñu đĕč, ƀu brơi ta ƀing met ayŏng nong wa ta čĕ hăng ƀing ñu ôh. Ƀing ayŏng adơi ta hăng ƀing ană met ayŏng nong wa ta plơi, ƀăng plơi pla la ƀôn ta ti hăng čĕ ƀing ñu, hmâo pran biă mă hăng ƀing Yuan klin đa cộng sản anŭn. Čĕ hăng ñu, hăng tơlơi ñu kơ sem kơ plơi plĕč kơ ƀing ta đôč, anŭn kâo čang pĕ biă ƀing ñu, čang rĭm mông rĭm hrơi ƀing ta thâo plĕč. Thâo plĕč nik ră hơkar ñu nik plĕč kơ ta mơ̆n. Tui anŭn ta kâo čang ayŏng adơi ta hrăm tui tơlơi plĕč tơlơi ƀlŏr ñu anŭn. Ta djơ̆ ta čang hrăm tui čang ta ƀlŏr ta ôh. Ta hrăm tui čang kơ ta lĕ ta thâo hnă ñu ƀlŏr ta pĕ đuaĭ. Tui anŭn kâo čang ayŏng adơi ta hrăm. Anăm kơ ƀlŏr hla tui kơ ñu, anăm kơ plĕč, anăm klĕ huăk hla tui ñu ôh. Ta pĕ đuaĭ ta năng ñu tô brơi ta năng ƀu djơ̆ boh ƀu keh, ñu čeh ƀu djơ̆, ñu tô ƀu, ană, kôh ƀing ta ñu tô ƀing ană bă tô ƀing plơi pla la ƀôn ta ñu tô mơ̆n tơlơi djai ƀing ta, tô ƀing, brơi ƀing anŭk ană ñu kơ sem kơ djai ƀing ta, rĭm mông rĭm hrơi, sem ƀing bơ̆n, ñu lĕ sem ƀing bơ̆n đaŏ, sem ƀing bơ̆n tơlơi khủng bố, sem ƀing bơ̆n tơlơi phản động, ñu lĕ anŭn, ñu lĕ ta phản động, ñu lĕ phản động kơ ta phản động, ta nao tơlơi đaŏ, ta nao tơlơi pơpŭ kơ Ơi Adai, ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, ta hmâo sang Ơi Adai, wơ̆t sang Ơi Adai hĭ ta lĕ, ta đaŏ dŏ ta, ta pioh mông dŏ ta, ta iâu laĭ dŏ drơi ƀai ta ñu ƀu brơi ôh, ñu čang ta đaŏ hăng tui ñu čang, tui anŭk ană ñu čang, pioh mông hăng tơlơi pơpŭ kơ Bác Hồ ñu, pơpŭ kơ ƀing anŭk ană ñu nao hlâo, pơpŭ ƀing khua ñu mua ñu hlâo, tui anŭn ñu brơi, kar hăng ta lĕ, djơ̆ ta djik met ayŏng nong wa ta ôh, wơ̆t ayŏng adơi ta đaŏ gah đăp mơ̆n, pơpŭ kơ Bác Hồ, pơpŭ kơ anŭk ană ñu, wơ̆t ta ngă Noel ñu kơ ƀing ană công an mơ̆ng xã mơ̆ng huyện, hmâo lệnh, hmâo đăng ký, hmâo ký kết hăng ƀing anŭk ană ñu anŭn, brơi ta ngă Noel ta adoh pơpŭ kơ Ơi Adai. Čar yang ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, ñu hmâo čang ta lĕ anŭn đăng ký, hmâo čang duah mơ̆ng anai mơ̆ng adih ôh, ta lĕ anŭn tự do hăng čar yang, jai grong, jai ta lĕ năp, jai mơak, jai klă čar yang, jai hmâo tui anai tui adih, anai jai hmâo brơi rơngai. Tui anŭn met ayŏng nong wa kâo tơtă tăn kơ ƀing met ayŏng nong wa ta, wơ̆t hăng pơ Việt Nam adih, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta anăm huĭ kơ ñu, ta anăm kơdŭn kơ ñu ôh, ñu kơ sem ta tui anŭn yơh. Wơ̆t ayŏng adơi ta đaŏ kơ anai gah adih, ñu kơ sem anai, ñu kơ sem nik kơ djai ƀing ta. Djơ̆ lĕ hăng đaŏ hăng gah Tin Lành Đêga ôh, wơ̆t Tin Lành Việt Nam, Việt Nam wơ̆t hăng ta lĕ Công giáo, wơ̆t đaŏ Cao Đài, đaŏ lu ta ayŏng adơi ta, brơi nao tơlơi đaŏ Việt Nam adih. Ñu ƀu brơi ôh, ñu kar hăng ta lĕ pơpŭ kơ Bác Hồ, ñu pơpŭ kơ anŭk ană ñu ĕč, ngă ta lĕ, ta huĭ kơ Ơi Adai, huĭ ƀing anŭk ană ñu, ñu lĕ anŭn ta huĭ, čang ta huĭ anŭn ƀing anŭk ană ñu hlâo. Ñu lĕ ta kơkuh kơ Bác Hồ, ta kơkuh kơ ƀing ñu, ñu ƀing anŭk ană ñu hlâo ñu lĕ anŭn. Ta kơkuh kơ ƀing ñu, ră ñu đaŏ Ơi Adai, ră ñu hmâo Ơi Adai, ră ñu Ơi Adai, ta kơkuh ñu, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kơkuh Ơi Adai, iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ta duah kơ kâo, iâu laĭ tăng kơ Ơi Adai, pioh mông kơ Ơi Adai, tăng kơ ta lĕ pŏk blang kơ Ơi Adai, hră Ơi Adai mơ̆ čih, đă tăt brơi kơ ƀing ta, tăng rĭm mông rĭm hrơi brơi ƀing ta, tăng ăt klă mơ̆ng hiam, mơ̆ng tơ̆ng tai kơ čan ƀing ta, čang kơ đĭ mă tơlơi hiam adih. Ơ, met ayŏng nong wa tơlơi čĕ, anŭn kơ anăm tui ôh, mơ̆ng tơlơi ƀing Yuan cộng sản, ñu tă bruă ñu ruai, ƀu djơ̆ ôh kơ ƀăng bah ñu, tơlơi pơhiăp ñu, ƀăt hăng sĭn biă mă yơh ƀing Yuan klin hă, đa cộng sản. Kâo čang ƀing met ayŏng nong wa ta thâo mơnăn tơlơi kâo ră bruă kâo rai, wơ̆t hăng čang ayŏng adơi ta ñu gah mơ̆, hăng tơlơi ƀing đa cộng sản ngă sat kơ ƀing ta. Čang kơ abih thâo năl, čang kơ thâo djă pioh tơlơi kâo ră bruă kâo rai đĭ, čang kơ hmư̆ tơ̆ng trŏng đĭ, mơdơ̆ng đĭ, hăng tơlơi djơ̆ kơ kăl kơ ƀing ta. Rĕč kâo čang, ƀu djơ̆ lĕ ta lĕ kơ ta blah amăng phao, blah amăng kă, blah amăng đaŏ ôh, blah amăng tơlơi boh hiăp ta, blah amăng tơlơi ta nao tơlơi đaŏ. Anŭn met ayŏng nong wa kâo mơ̆ tah đĭ, mơ̆ng kơđông đĭ, amăng tơlơi boh hiăp kâo anai, amăng thời sự anai, wơ̆t anai ayŏng adơi ta tơlơi čĕ, čang gih djă tơlơi kâo ră bruă kâo rai đĭ, hăng tơlơi Yuan ngă sat kơ ƀing ta, čang ta pơpŭ kơ ñu, pơpŭ kơ ƀing lŏn tơnah ñu, pơpŭ kơ khua mua kơ ñu, ta mơ̆ pơpŭ kơ Ơi Adai ôh, ñu čang tui anŭn ta đaŏ kơ ñu, đaŏ kơ ñu, đaŏ kơ Tin Lành Việt Nam tui anŭn yơh, met ayŏng nong wa, kâo tơtă tăn ƀing kơ gih, čang gih pĕ ƀing ñu biă, wơ̆t ayŏng adơi ta đaŏ kơ anai kơ adih, anŭn pĕ ƀing Yuan klin cộng sản anŭn biă, Yuan cộng sản anŭn, ta lĕ ñu ngă djơ̆ lĕ hơbĭt grê ta ôh. Wơ̆t hăng dua, anŭn, yơk Sài Gòn tơ kai mơ̆n, Yuan tơ Yuan ñu, ñu kơ juă biă mă, ƀing lŏn tơnah čoh ga thu hồi, ñu thu hồi lĕ đất, ta lĕ đất nhà nước, anai là dự án, ƀing lŏn tơnah ñu lĕ, lŏn đất của nhà nước, dự án sao, tui anŭn, nói coi như là miệng ngọt ngào, nói là đất của nhà nước, thu hồi đất, Anai đất nọ, đất rừng hoặc là đất ở thành phố hoặc là đất ở trong thôn, trong làng đó, nó có thu hồi, nó này là đất của dự án của nhà nước. Đó, như vậy đấy, tất cả mọi anh em, chị em, nhưng mà nghe mình giảng, nhưng mà chia sẻ với anh em, nhưng mà phải biết rõ, nhưng mà Đảng Cộng sản rất là tội ác. Giết là bằng, nó giết mình là giết bằng bí mật, vũ khí bí mật. Đấy, mấy anh em thì không chịu mình nói tiếng Jrai thì mình nói là tiếng Việt. Để tất cả mấy anh chị em gần xa nghe, nhưng mà thực sự mình này mình nói, nhưng mà Đảng Cộng sản không cho mình đi theo đạo, nhưng mà nó nói là trái phép, nó nói là đạo phản động, mình cứ đi theo đạo, theo đạo của Chúa, cầu nguyện của Chúa, là nó không cho, cứ đi theo những cái bọn, nó nói là mấy cái bọn, nó là cái bọn hành động của mình, kẻ thù của mình, nó cứ xem, cứ đi theo của mình hoặc là đi nghe lén của mình, cứ giết hăng bí mật, nó giết bằng, giết dân tộc mình hoặc là người Kinh ngoài khác. Đấy, nó giết bí mật, giết bí mật có biết tại sao không? Nó giết bí mật thì nó đánh đập, nó cho thuốc uống hoặc là nó đập chỗ phổi, đập chỗ đầu, chỗ nào thì mình không biết, vết thương đấy, nó bị sưng trong người mình. Đấy, nó giết bí mật. Đấy, nó đánh, nó nói là nếu mình nói ra bạn bè thì nó nói là đừng nói là đánh nha, là mình không có đánh nó, nó xử lý mình như vậy đấy. Đấy. Rất là tội nghiệp cho anh chị em nhà mình, mình giảng, mình nói đến riêng những cái người Đảng Cộng sản, mấy người làm công chức của nhà nước phải nghe, phải tôn trọng người dân, người dân phải làm chủ, người dân phải có quyền, quyền tự do là quyền của con người, con người thì, của người nông dân thì có làm chủ chứ. Người nông dân thì phải có quyền ý kiến, những cái gì mà với cán bộ mới làm việc tổ chức ở huyện, ở tỉnh, đừng cái đánh đập của người dân, gian man lấy đất hoặc là đàn áp tôn giáo của người dân Jrai, hoặc là đàn áp những cái đất đai, thu hồi những cái đất đai của người dân. Đấy, người dân mà thiệt thòi, chạy, mấy người thì chạy nước này, mấy người thì chạy nước kia. Đó, không ổn định của gia đình, mấy gia đình tan nát, tại vì Đảng Cộng sản Việt Nam nó làm ác như vậy. Mấy anh chị em thì cần sát với Đảng Cộng sản thì biết rồi, nó cứ lúc nào nó muốn giết mình thì cứ giết thôi. Nó không nhường cho ai, nó không sợ ai đâu. Như vậy mình nói tiếng Việt một chút đó, nó không cho mình đi theo đạo, nó cứ, nếu mình đi theo đạo mình thờ phượng này kia là nó không cho, nó nói là mình phản động, phản động hành động nó, mình khủng bố nó, nó nói như vậy. Ngược lại là nó khủng bố mình đấy. Mình cứ đi theo đạo thì mình cầu nguyện của Chúa rồi nó không cho. Cứ cầu nguyện thì cầu nguyện của Đảng Cộng sản của nó. Hỏi Đảng Cộng sản, hỏi mấy cán bộ, hỏi mấy công an để mình làm tổ chức Giáng sinh hoặc là tổ chức những cái gì, ăn uống những cái gì trong nhà thờ nó, phải gặp nó, phải gặp Đảng Cộng sản, phải gặp mấy người lãnh đạo. Tại sao mình đạo, đi theo đạo, đạo của Chúa mà, đạo của Chúa Trời mà mình xin phép của Chúa Trời chứ. Tại sao mình xin phép của Đảng Cộng sản? Tại sao mình xin phép của chính phủ? Chính phủ Đảng Cộng sản thì giết mình hàng ngày, hàng tháng, hàng năm thôi. Mình cũng đi theo nó, mình tự quyết của mình như vậy. Mình chia sẻ với anh chị em gần xa trong Việt Nam hoặc là ngoài nước. Anŭn yơh kâo kơkuh abih bang met ayŏng nong wa ta tơ anai kâo ră yap ră gleh tơlơi hiăp Yuan, anai ayŏng adơi ta ƀu thâo hiăp Jrai. Anai ayŏng adơi ƀan git jâo ta hăng Yuan, čang tơlơi kâo chia sẻ brơi ƀing ană Đảng Cộng sản ngă đàn áp kơ ƀing ta, čang tơlơi ƀing ta thâo anŭn, ta thâo pĕ đuaĭ ƀing Đảng Cộng sản anŭn, anŭn kâo kơkuh bơni abih bang met ayŏng nong wa ta čĕ khăp mơ̆ ƀơi eng kơ jih tơ anai bơni.